Maya pagat panapon po kay katamongan. Abe-abe tayang pangadyan ing novena kingindu ni ngalanggang sao. Talakad tapo para king dalit apamuklat. Indungayang musik kekakedaralong panaduan mo king Diyos kekaming kailangan. Ave, Ave, Ave Maria. King lagyuning pa, amponing anak, amponing Diyos Espiritu Santo. Amen. Panalangin ning nobena. Pakamana na hindu ni nga nananggang sawop, manibat king krus. Jesus binya nakakaya kami, ban maging indumi. Iko'y maganakang dili, ing malugod dilu, karing sablang indu. Malugod mo keng balikdarin, ikaming kekang anak. Ngayon nga duwan ming kekang sawop, king hanggang kailangan mi. Inya nga tsuka paketi king yato, kaluguran na hindu, biriyan mong di nakikaking kasakitan na ning kekang anak. Uli ning sikanan mong iba't king kekang kasalpantayanan, hampong kapanaligan king lugod ning ipa ning Diyos. Tinggap mo ing kekang kaburian, hagyang emo atalus. Kami man, atin keng krus ampong kapag subukan. Paminsan-minsan, may bugna keng misaldak akapibabatan. Lusok wing pakamala na hindu, hidake mo kami king maragul mong kasalpantayanan at kapanaligan king Diyos. Ipaganaka mo kaya kami nga langpat na, hing lugod ning Diyos kaya kami. King pakibatano ngayon ding panalangin mi, king bagay anong makanano lang lusok makakayap kaya kami. Pasiknangan mo loring puso mi, banadala mi yo ing krus, hanti mo yung dibinong anak mo. Sopan mo kayong makatalus, king ninuman darake king krus ng Kristo, halang sala ing dumakaya naman king pangasubli ng mebye. Lusok apakamala na hindu, na ing isipan mi loring kekeng pigagap, mo pabustan yung kalingwan mi kailangan ding aliwa. Maraguling dugod mo karing aliwa. Sopan mo kaming ayapusan dako, kabang manalangin kami para karing kekeng kapag nasan, at para karing kapag nasan daring hanggang at tsoketi, makipagnabena. Pagamwa mo mikeko, kekeng indu, hing sopan mo kami sanang magdalang kapasnawan karing masakit, hampong maginandu. Dinan mo lang kapanaligan ding kalulu, at dingalan hanggang kapanintunan. Pamantulan mo ring malungkot, maging mayansayang kasakitan ding maliligalig. Ituro mo yung katuliran karing liligalig karela, at ibalik mo king Diyos, datang hanggang linapastangan kayo. Nusok pakamala na hindu, sopan mo kaming manginlag, king kasalanan na mikawani kaya kami, king ipang at subanwa, at king balang metong at metong kaya kami. King mipmong kapanaligan kaya ka, bibili ming sarili mi, na alam ning maintuning pamanduwalo mong hindu, at panatag kaming manalig, king mayupaya mong kasaupan. Amen. Panalangin para king pibale-bale. Induming alang hanggang sao, pinilira kang reyna, king kekeng pibale-bale. Bendisyonan mo ring kekeng pamilya, king malusok mong lugod indu. Manano na sanay sakramento ning kasal, buklura na lang matalik ding miyasawa, ban kanita manatili lang tapat king metong at metong kapilanman. At mikalugod laan timonong makanano ing lugod ng Kristo, king Santa Iglesia. Bendisyonan mo ring sablang pengari, liguran dalat sanat pakamalan ding anak, apenibalak na karela ning Diyos. Hibera sana parati karela, ing alimbawa ning tune biye Kristiyano. Saupan mo lang paragul karing anak da, king lugod at takot king Diyos. Bendisyonan mo lang ding anak, ba't luguran dalat igalang ampong pamintuan ding karelang pengari.
king malugod mong kalingapan, karin mila lalong ipanibala ring kayanakan ngeni. Dinan mo kay ngang masabal king dapat mong dikilan, bangawan mi ingke king dake, kaniting maging santungan ning king kayapan, king ke kaming pibalebale. Antimoy sarili yung pibalebale, karing Nazaret. Ika ingke kaming uliran, sopan mo kami, bandago laldoldo, ing tune ming lugod king Dios, at karing kaparaming tao. Ban kanita ing katuliran ang pongkayapan, masayang maghari king kabilugan ng pamilya ning ketawan. Amen. Kaya duwanayan king induni nga lananggang saw. Santa Maria, Ipanalangin mo kami. Santang Birhen, kinaglingalang bakas kasalanan. Ipanalangin mo kami. Kaya kang induni nga lananggang saw. Ipanalangin mo kami. Ikeng makasalanan, mamasa kami keka. Malugod ay hindu, sopan mo kami. Ban may kapmuan kami king Espiritu Santo, at maging matatag kaming talapatutukin lugod ng Kristo, karinanggang tao. Malugod ay hindu, sopan mo kami. Banal doldo, lalo kaming maging kawangis ng Jesus, antimoy ko. Malugod ay hindu, sopan mo kami. Ban maging mamu kami at mapakumbabalob, antimoy kaya kang anak, Jesus. Malugod ay hindu, sopan mo kami. Ban pitakutan ming pangabating na ning pamikikaduguran mi king Diyos, kabang-kaba, pauli na ning kasalanan na emi sinisyan. Malugod ay hindu, sopan mo kami. Ban parati ming paglalapan ning pakalulon at kapatawarang Kristo, king sakramento ning pamagkumpisal. Malugod ay hindu, sopan mo kami. Ban atalos mi king ang Diyos magsalita yakya kami, karing mga paliyari king biyemi aldoldo. Malugod ay hindu, sopan mo kami. Ban aldoldo, manalangin kami king mipmong lugod at kapanaligan, lalong-lalo na king oras ng tukso. Malugod ay hindu, sopan mo kami. Banatalos ming ulagay ng pamanyambo king Diyos, habe-abe king Eucharistia. Malugod ay hindu, sopan mo kami. Bandagoling lugod mi kang Kristo, hampong karing paraming tao, kapamila taning maralas a pamakinabang. Malugod ay hindu, sopan mo kami. Banigalang miloring katawan mi, anting santungan ng Espiritu Santo. Malugod ay hindu, sopan mo kami. Ban magkapilit kaming maging tunay na Kristiyano, kapamila taning malugod mi, masabol karing aliwa. Malugod ay hindu, sopan mo kami. Ban napakilala ming dangala na ning pamagobro, kapamila taning pamanyapat mi karing mismong obra mi, king may mong sipagan at kalawsan na loob. Malugod ay hindu, sopan mo kami. Patawaran mi lo manibot karing puso mi, tetang linapastangan kaya kami. Malugod ay hindu, sopan mo kami. Ban nakilala ming dewa ka na ning pamagdulap king sarili ming kapakanan, na ingatin namang mapeperwisyo karing ngaliwa. Malugod ay hindu, sopan mo kami. Bangunyat kami para king matulid a pamipalaganap king pibanjanan ni tingyato. Malugod ay hindu, sopan mo kami. Banidake milo ringaliwa king gelingan mi, para king kasaplala na ning komunidad. Malugod ay hindu, sopan mo kami. Bantanggapan ning kekeng katungkulan king komunidad, king espiritu ning tapat a pamanyuyo. Malugod ay hindu, sopan mo kami. Baning banal na espiritu, tariyan at pasik na nga ning Santo Papa, ting obispo, ampong ding pari. Malugod ay hindu, sopan mo kami. Bani pagkaluban kaming dakal a bokasyones king pamagpari at biye religyoso. Malugod ay hindu, sopan mo kami. Ban adalami yoing belwan at lugod kang Kristo, karetang epa makibalo kayo. Malugod ay hindu, sopan mo kami. Ban king nanumang atutuklasdat apapaltok kaya panding tao, baluming kilalanan king Diyos, iyang makiupaya kaya kami, hampong kisabla. Malugod ay hindu, sopan mo kami. Ban king oras ning kamatayon, makasadya kaming lungob king karinanig ibang at sabanwa. Malugod ay hindu, sopan mo kami. Ban kanito, matya kami at tsuking kapayapan at pamikikasundo ka Kristo, hampong karing paraming tao. Malugod ay hindu, sopan mo kami. Ban may pamatulan kami king kamatayan daring pakamalan mi king biye, paulin ming kapanaligan mi king ginong sinobling mebye. Malugod ay hindu, sopan mo kami. Ban din kapatid ming mayang unabiye, agad na lang mitakayanan king pangastabli ng mebye ning anak mo. Malugod ay hindu, sopan mo kami. Ngeni, tahimik namong manalangin para ka ring sarili tang kapagnasan.
Panalangin ako pasalamatan. Ginoong Kristo, tunay at tsuking kasantusan-tusan ay Eukaristiyo. Sa sambunda ko, may tulayang iba, king iyo ampong iko, mi kametong kayo, at king kapamilatan mo, pakikasundo na yung sablaking sarili na. Ipagkalob mo kaya kami ang grasyang tunay kapasalamatan, para king hanggang dapat ning ipa, para kaya kami. Lawas ka sana loob magsalbot ka rin kasalanan mi, at layong keng gawang kapaglarinan para karetin. Kapamilatan mo, pasalamatan miyo yung alananggang ipa, para king kalam ning biye. Lelangano yung sablang makapagmulalang bagay ketiyatu, para kaya kami. Habalo milasan ang gamitan masalese, ban kapamilatan do, daguling lugod mi para kaya ka. Baboning sabla, pasalamatan miyo yung iba, yung tinubod na kakya kami, bilang pekamaragol dining tanda ng kayang lugod, manikabos na kami at inganggang lelangan, kapamilatan ng kamatayan mo't pangasubling mebye. Pasalamatan da kagino, yung binyeme kaya kami mismong indumi, ban maging indumi yung alananggang sawop. Manano na sanang ding dakalakalam, at inggap mi ulining kayang pamamilatan, at lalong-lalo na ulining pamagnabenamin. Di na kaming lalong maragula kapaniligan, king malugod ng pakalulo ning Diyos, hampong king alananggang sawop. Ning malugod mingindo, daptan mi sana ang kapilan moin, king banal ng kaburiyan ning Diyos, at manatili kesano king lugod na kabang-kaba. King kabanal-banala na Trinidad, Hipa, Anak at Espiritu Santo, may abiyeng tangalan, digayo ang pong kapasalamatan, hanggo king alananggo. Amen. Panalangin para karing masakit. Ginoong Kristo, piya ko mo rin kekeng kasakitan, at pisanan mo la rin ke kaming kalungkutan. Banipakit mong masala ke kami, ingulagan ning kainan at pibabatan ning tao. Malugod mong pakiramdaman, ding kekeng panalangin para karing masakit. Ipagkalog mo deta sanang hanggang anting kapanamdaman, pauli ning sakit. Akilara ka sana't makabilang la karing mepili, aawsan mong nuwan. Saupan mo lang makatalus, king kayabe mo la king kekeng kasakitan, para king pakakabos ning yato. Amen. Manalangin tamo. Ginong Diyos, kapamilatan ng misteryo ng kamatayan at pangasubli ng mebye ng bugtong mong anak, dapat mo yung pamanatbos king ketawan, king mit mong kapanaligan, papasyag mi ting misteryo, king sakramento ng Eukaristiya. Sopan mo kami bandago lalang likot ing bunga na ning dapat mong pamangabos, kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen. Ikanta tayo po ing dalit apamopos. Intungalang musik kekaketaralong panatan mo king Diyos kekaming kailangan
King lagyuning pa, ampo ning anak, ampo ning Diyos Espiritu Santo. Amen. Ang una mong aparisyon sa tabing ilog ng Saragosa, sa kahinaan ni Santiago. Ikaw ang naging sigla sa gitna ng pagsakop at alinmang sakuna. Sa pamamagitan mo nagkaroon ng pag-asa. Kasama ng panahon, pananampalataya'y naglakbay.
At yuta na po ngeni king Aldo Miyerkules, ning 30 at Domingo ning karaniwan a panahon. Isadya tala po rin katamong sarili, king pamipuri at pamipasalamat king banal a Eukaristiya. At antimurin po, ing mikabyus tamungan at ding kakatang pamilya, at ing mabilog ayato laban king COVID-19 pandemya. Paunang salita. Di nga duwang pamamasangin ni papakit da nung makananong ding tapat karing mga lating bage ning aldoldo pamibiebie. Maging tapat la naman, potanging oras datang na karing maula at makabayaning bage. Ding kaya nakantangin ni amwa dikil king pamamirayat at pamanako ding opisyal king gobyerno. Marahil daptanda naman ing dewakan akarelang tutuliksan. Potandagula, nung ngeni pa, makalabis na lang karing mga lating pamamirayat, king eskwela at king aliwapa. Talakatapong ngeni at ikan tataya ing dalit a pamuklat. Ito ang musik kikapit daramo Panatwan King Diyos kikami kailangan Ave, Ave, Ave Maria Kilagyo ng iba, ampon anak, ampon ng Espiritu Santo. Amen. Kapatid, kambening Birhen Maria, isinupta mo ka rin kaya katang puso, ing lugod kang Kristo. Ing grasya na manatili sa kapilanman kaya kayo. At keka antimurin. Bata maging karapat dapat tamong makiramdam king amano ng Diyos at magmasusi king banal na Eucharistia, king katahimikan, si Shantala rin kaya katamong kakulangan. Yagkastang midirignan ing kapangisyan, magkumpisal ko, King Diyos, amay payang tuto, at kaya kayo kapatad, uling mi kasala kong bina, king isip, amano at dapat, at miyailiwang kakulangan. Ulinita, ipanigapuko kang Santa Mariang Kapilamang Birhen, karing sablangang elampon santo, at kaya kayo kapatad, ing ipanalangin niyo ko, King Diyos, aginuta mo. Ing Diyos sa may paing tuto, pakaluluwa na katamo, king pangapatawad na rin kasalanan tamo, idala na katangan sanang gana kimbiye alanangga. Amen. Gino pakalulu. Gino pakalulu. Kristo pakalulu. Kristo pakalulu. Gino pakalulu. Gino pakalulu. Manalangin tamo. O ginuming Yesu Kristo, binyay may kaya kami Maria, ing sarili mong indu, bilang kaya kaming indu, ban, ingata na kami. Kapamilataning kayang saup, anting miyato nga indu, milaw kesa na king kekang obrang magligtas king yato. Itiyadwan mi, king kapamilataning ginuming Yesu Kristong anak mo, ang mabibiyat magari kambe mo at ning Espiritu Santo, metong mo king pangadiyos, manggaman, king alanangga. Amen. Ing luterhiya ning amano. Pamamasang ibat, king kadwarang libro, ding makabeyo. King aliwa namang sitwasyon, dekapde ing meto nga pengaring babaeng Hudyo, ading pitunang anak alalaki. Pepabarog na ning ari, bampilitan darang mangan babi. Makapagmulalayan dili karela ing ima, at karapat dapat siyang makasubaling lugal,
king katamong katandanan. Agyamang ikit na lang mete ring pitunang anak, kilobnamo ning patingapon, makanyan man, pibata ng mitmong tetagan, uling binili na ing kapanaligan na king Ginoo. King amano rang siswan, pepasik na nga nalubding anak na. Masikan niya lub agyamang babae ya, uling atinyang kapanaligan king Diyos. Pepasik na nga ni lub ing metong at metong, kareng anak na, nga nakarela. At yu kayo ken sepupunan ko, at kumambalo nung makanano. Uling aliwa ako, imimyebye, at inawa kaya kayo, at kimpangayubog ning katawan nyo. Imiyubog kin tao, ya imiglalang king meto yato, at siya inibalak, kimpeni bata ning sabla. Inya king lunos na, ibalik na imbeyo at inawa, anti na ning linawe yung matas, kin sarili yung bie, ding kautusan na. Penamdaman ng Antokios, king gagawa ng pikaylan ning ima, inyagewa na insablang agyuna, bang apaniwalane imbongso, karing mikakapatad, bang kalingwana ing kaugalyanda ring makatwara. Pengakwa na ning taimtim, king emu gawa ning mabandi, at mikabaluan, nune di na ni pang katungkulan, ang makiupaya at mipamasaganyang kakaluguran ning ari. Nung kalingwana la ring karelang kaugalyan. Ang tinaning ene dirinan pansining anak alalaki, inawos ne ing ari ing ima, at inawad na king ima, inpayuane ing anak, ban ilagtas na imbyena. Kay bat ning dakal apa manamuyot ning ari, may bisayang agkatani ing anak na. Lineleya king anak, at bilang tutul na king ari, nga naking amano rang siswan. Anak ko, malunos ka kanako, delarakan siya mabulan kinsepupunan ko, at lumbanwara kang iningat. Sinesera ka at peparagul, ang ganaking edad mong yan. Adwang ko kaya ka anak, lawan me imbanwa at inyato. Lawan mo insablang at suken, at ganakan mo inlelanganangan ning Diyos, ibat king ala. Kimakanyan mo namang paralan niya mikakabye in tao. May pitatakutan itim berdugo. Matulaming ibye mo, at pakilala mo ing karapat dapat ka karing kapatad mo. Bangken lunos na ning Diyos, tanggapan dakang pasibayo, kaya be kimpamanyublim mebye. Yapamong kayari ng megsalita, inya megsalita ya inganak, ngana. Ikayungan, nanupang panayan nyo, kupayailan, keng kautusan ni ngari, impamintuang ko, yung kautusan abinye ng Moises, karing makatwami. At ika, aring Antokios, aginawa karing miyaliwang paralan, katampalasanan karing Hebreo, may atakasan, inggamat ning Diyos. Ing amano ning Ginoo. Salamat, King Diyos. Ginoo, potang lunto ing ligaya mo, kintula kumatmo ko. Ginoo, potang lunto ing ligaya mo, king tula kumatmo ko. O Ginoo, pakiramdaman mo ko, katuliran ingadwan ko, kakong dalangin mirasa king kekang panamdam, uling tawo kong mapaglinlang. Ginoo, potang lunto ing ligaya mo, king tula kumatmo ko. Kareng kekang dalan, bitis ko karinya dumalan, inya ko matakid, king kakong pamaglakbang. Kaya kamaus ko, o Diyos ko, uling pakibatan mo ko, kaya kasanang tingiran, ining kakong pamanyambitan. Ginoo, potang lunto ing ligaya mo, king tula kumatmo ko. Ingatan mo ko, antimong pekamalkeka, lalam mong pakpak, ingat mo makanyan sana. Lupa mo kakuyang tangalan, uling darapat kong katuliran.
at kagising ko ngabak, tula kumatmuko, uling tsuko, arapan mo. Gino, potang lunto ing ligaya mo, king tula kumatmo ko. Talakad tapong ngeni, bamparangalan, ing mayap a balita. Ikaw, Panginoon, ang siyang daan, ang buhay at katotohanan. Tanggapan niya iting mensay, antiring amano ning tao, nune antiking katutuan, ing amano ning Diyos. Ikaw, Panginoon, ang siyang daan, ang buhay at katotohanan. Inginu manatiliya kay kayo, At keka antimurin. pamamasa may pabalita, agpangkang San Lucas. Ligaya keka o Ginoo. Sindu ng Yesus yung pamagsalita na at selita ning meto nga talimhaga karing tawong makiramdam kaya. Dapat na iti uling malapit ni Jerusalem at isipan da rin tao king ingkayarian ng Diyos malapit niyang lunto. Nga na, ating meto nga taong marangal aminta king marayong bansa, bayang magawang hari at kay ba't magbalik ya naman. Bayo yameko, inaus no ring apulo ng ipos at dininanong tungga-tunggala na sa laping ginto. At sinabi na karela, pag negosyo yo rin ang gaking pamagbalik ko. Tutura nemang kesaman ding may malena. Inya kalakona, mitubod lang peka katawan da, bansabyan da. Emya buring magingari, ing taong iti. Gewarya mo ring ari ing taong ita. Kay ba't minuli at pepayahos na laring ipos at dininanang sa laping ginto, ban abalo na nung magkano ing penakitan ning balang metong. Linapit iya ing minunang mirinan at nga na ing salapi yung ginto gino, may nakita niyang apulo. Masanting nga nang may kibat, mayap kang ipos. Ang tining meging tapat ka king dita kabage, panibalanda ka karing apulong syudad. Linapit siya yung kadua at nga na, ing kekong salaping ginto gino, may nakita niyang 5. At sinabi na kaya, manibala ka karing 5 syudad. Linapit iya, ingaliwa pang ipos at nga na, oy ni gino, ing kaya kayong salaping ginto, binalot keking panyo at selikot. Tatakot ko kaya kayo, uling masakit kayong pakiutusan, kakunan nyo yung eke kayo, at pupupulan nyo ing eyo tenam. Peki ba't ing kayang Panginoon, marawak kang ipos. King sinabi mong yan, karinda ka atulan. Balo mo na palang masakit kong pakiutusan, at kukunan ko yung eka ko, at pupupulan ko ing eko tenam. Bakit may bildog king bangko yung salapi ko? King pamagbalik ko, may ka-interes siya mo naman sana. At sinabi na karing at sukarin, kunan ye kaya ing salaping ginto, at ibiyeye king atin ng apulong sa laping ginto. Dapat nga ra, atin ng apulong sa laping ginto, gino. Sasabihan ko kaya kayo, nga nang may kibat, ing ninuman atin na, mirinan niya pa. Dapat itang ala, agyang itang dita kaya tsukeya, mayakwa pa. Ngini, tungkol naman karetang kasalang kong makiburi, king magingari ko karela, dalayo la keni, at patay nyo la, king arapan ko. Karang kapatading maip ng balita ning kakatamong kaligtasan. Kapurian keka o Kristo. Makabakabayang ebanghelyo, uling may atong yang talimhaga, may atong yang kwento. Pero ing tema na, ay alalawot,
keng tema ngening tauling Domingo ning kaya katamo pong liturgical calendar. At tatandaan na yun yung Domingo, ining 33 Domingo ya pinimpekatatauling diling Domingo, bayo in Christ the King ngening daratang a Domingo. And then next week, manibayo ning liturgical calendar. Anya piningkaya katamo pong tema, ay lalawod king tema tungkol king kapupusan. Ha? Tungkol king ending, katapusan. At metong kareng mating kadapi sabi tamo niyang Domingo, ganaganang kapupusan, pitatakutan. Ating kapupusan, paninayan, sabik mong datang. Subukan tayong apply itang ideya nga ito, king kaya katamong pamamasa, kaya katamong dimdama talimhaga. King Ebanghelyo, dimdamiya po yung makabang kwento. Kung niya po kwento, baka siya din makaba. Pepayawus na lali, ning ari, din kayang ipus o katiwala. At dininan na lang, siya, metong, salapi. Tigisang bariyang ginto. At inutusan niyang pang negosyo ang mga yon hanggang sa kanyang pagbabalik. In other words, mekoya at pigkatiwala no karelo, likuwa na lang sa laping ginto o bariyang ginto with instruction. At kimpa magbalik na, i-shorten tani yung kwento, kimpa magbalik na, manyadyang ining kwenta. Anti mong kumusta na la. Retang pigkatiwala ng bariyang ginto. At dimdamtala, itang minuna, palagi ako yung excited, mibalik ning kayang amo o ingari. Uling itang meto nga bariyang ginto, tinubuyang pilan, apulo. Itang kadwa naman, tinubuyang 5. Dening mo munang adwa nga reni, ilang palagi ako, excited lang datang mibalik. Ing amuda, uling ginamit dong masalese, retang pigkatiwala ni amuda. Tinubula And so, they were excited to give the report. King karelang amo. But, let's shift our reflection on the third. Itang pangatlo. Nanong milyari kitang pangatlo? O ni Gino, kaya kayong salamping ginto, balikan kayo binalot ke, king meto nga panyo, at selikot ke. Tatakot ko kaya kayo. Nung makanano ng binye, ni nga mo na, makanya niya namang may balik kaya. Natural, masaya, ingari, o nga mo na. Uling ning takot, mekad, katamaran, alang disposisyon, agawa, itang paralan bang at least man lang tumubo, manakitan, itang pigkatiwala ning amo na. King konteksto ngayon ni karang kapatid, kini tayo lawening kaya katang relasyon king apong Gino. In kwento, den tao king talimhaga, pwede tayo naman lawen ing sarili tamo. Ing apong Gino, iyang pekaari tamo, iyang Gino tamo, iyang boss tamo, itamo ring pagkatiwalan ning apong Gino. At ganaganang at kaya katamo, katawan, biye, pibandyan, pamilya, profesyon, everything is a gift. Ala, metong man ka rin ing bandita mo. Gana-gana, iba't ngan king grasya at pakaluluning hapong Gino. Okay, good. Ingkutang makanano talang gagamitan deting regalo nga reti. Every gift, sisters and brothers, entails responsibility.
Nga napin itang favorite anime ko'y Spider-Man, kitang movie. Great power comes great responsibility. Nga, kini pong pamupus ning kaya katao pong Domingo ng liturgical calendar, makanya ning imbitasyon ning kaya katamong ebanghelyo ngeni. Nano tamo klaseng katiwala. Nung datang iya, ingapong Ginoo, datang tang oras, kairap tayo nga pong Ginoo, kumusta na katamo? Kumusta na ka? Kumusta na ako? Nano kayang pakibat tamo? Nino'y tamo karatang atlong katiwala king ebanghelyo. Sorry for the word, but let me say, tinubuya. O may nga lugi. What kind of report card are we going to present to him? Sakto lang, pasang awa. Maduang palakol. Bagsak o mamayagpag ka. Uling ginamit mong masalese, ing bagay binye na kaya ka. Nga karoon kapatid, lungubta mo kitang disposition na lawen ing kaya katang pamibiyebie. Na ano yung pigkatiwala ni nga pong ginuka na ako. Number 1, bilang pari, bilang pengari, bilang government official, bilang magsilbi, king parokya. And lastly, makanano ming ginamit ng instrumento, bangkanta, lakwas, may nga halapiting sarili mo kingapong Ginoo, ang podeng aliwang tao. Bantatangin panawon, datangin aldo, marap tamo kingapong Ginoo, at masikan tamo lub, bakit kayo? Nung naning kerasan, at itang klaseng tiwalang pigkalub ni nga pong Ginoo, kaya katamo. Aduan tamong grasya iti, king saop ni kaya katamong indong birhen, yang maging modelo ni kaya katamong pamibiyebye, sukat tamong pialimbawanan, ng makanano'y Maria, intanguna, in katapatan na king Diyos, aminahus kaya, maging kawangis taya naman sana king pamananguta mo, king apong Ginoo. Amen. Karon kapatid, maustang ini king ipatamong at subanwa. Balo na yung kikatang pamangailangan. Dapat nasa na ing manyawad at lumapit tamo kaya. Karembalang panalangin kaya katamo ang pong pakibat. Ginoo, bakit mo ing ganaka mo king kaya kang balayan? Ulitan tayo po. Ginoo, ipakit mo ingganaka mo kingkekang balayan. Para ka ring sa blata mong mamuntukan, akit dasana ing panamdaman tamong pamangailangan. Ban ing karelang pamamuntukan, mitapat ka ring bagay tutu, para kaya katangan. Manalangin taking Ginoo. Ginoo, ipakit mo ingganaka mo kingkekang balayan. Para ka ring taong mangailangan diling sao, maging makabuklat lasana king grasya ning Diyos, at mitmong kababan at kapasalamatan dan tanggapan. Manalangin taking Ginoo. Ginoo, ipakit mo ingganaka mo kingkekang balayan. Para ka ring pengari at anak, at alastas do sana ring mikakambal dang parasan, at kapilanman era paboren ing puwang ning likas lahi, amanyagsag karelo. Manalangin taking Ginoo. Ginoo, ipakit mo ingganaka mo kingkekang balayan. Para balang metong kaya katamo, mitmong kababantasan ng tanggapan, ing katutuan na king arapan ning Diyos, pante-pante tangan at tanggapan tamo ing dibinong kabyasnan. Manalangin taking Ginoo.
Ginoo, ipakit mo ingga kamo kingkekang balayan. Tanggapan na sa ng Diyos, ting kaya katamo ang kapasalamatan at kadunan, yun o king kayarian ng maligaring kapag tamong mayangon abye, ipanalangin tala po, King Gino. Ginoo, ipakit mo ingga kamo kingkekang balayan. Ako'y katahimikan bangad wan tamo'y sarilitang kapagnasan. Oy pa, pasalamatan da ka, uling pakiramdaman mo rin kaya kaming kayadwanan. Emi parating aintin dyan, nung makanano mong pagkalub, ing kaya kaming pagnasan, dapat atit siya kaming anting maluguday pa, tatanggapan mila, kapamilatanang Kristong ginumi. Amen. Ing luterhiya ning Eukaristiya. Mipuri ka, Ginoong Diyos, ning meto siklupan, ulinig kakayapan, tinggap niya ay tinape, mayang pangikeka, tinape bunganing gamot. Mipuri ang Diyos kapilanman, ulinig kayang kayapan, ibiyetala kaya di ngangin gamata mo, kung kekapasam lang dapat at kapagnasan. Mipuri ka, Ginoong Diyos, ning medo sigluban, ulining kayang kayapan, tinggap iyan itingala, ayong pamikeka, alaki pagkarimbas. Mipuri ang Diyos kapilanman, ulinig kayang kayapan, ibiyetala kaya di ngangin gamata mo, kung kekapasam lang dapat at kapagnasan. Manalangin kayo, kaluran kapatad, banining kaya katamo pong dawon, matanggap yarapan ng Diyosig pang mayupayang tutu. Tanggapan na sa ning Ginoo iting daon karing gamat mo, king kapuri at kaligaya ning king lagyu, king kikataming kasaplala at ning mabilog ng Santa Iglesia. Oy paming miglalangking kapamilatan ng Nuwan na Birhen Maria, pagdalara kesa ng tula at kapayapan keti king yato, reting malu kaming ayin at panalangin. Dapat babo ning sabla, pagdalara kesa ng biye, alang kapupusan. Itiyadul miking kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen. Ang ginuma natili kay kayo, At keka yat na antimorin, reng pusuyo, makayat nano king pasalamatan Ginoo. tayong ginuwa Diyos tamo. Iti karapat dapat at matulit. Tunepin karapat dapat at matulid ang pasalamatan dakang parati at numan karinoy pa, Diyos kinalanggat lubos mayupaya, kabang parangalan miya ing nuwan na Birhen Maria. Mapalad yang dili karing sablang babay, ing mala Birhen, ake kang piniling maging indu ning bugtong mong anak, king kayo pa yan ning Espiritu Santo. Ing Birhen Maria meging tunay na indu, ning kekang anak, abait ng timong sala ning metoyato.
Ulit kang bereng sablang koro ring anghel ka rin banwa, daralit min kaya kang ligaya, lain makiabe, alangtok ng babi kapurian kaya ka, at ngaming ang sasabi. Banal, banal, banal yung Ginoo, Diyos sa mayupaya, mitmuying banwa ting yato king kekang ligaya, o sana king kakatas-katasan, mapalad yung daratang king lagyuning Ginoo, o sana king kakatas-katasan. Tunay kapin banal o ipa, ikain panibatan ng sablang kabanalan. Ulinita pagparalampumi, pabanalan mo sa rating aking king espiritu mo, ban para kaya kami malalang katawan at daya ng ginuming Heso Kristo. Bayang may daon kusang loob, kim pamaylasan at kamatayan, kinuhaning tinapit pepa salamat siya kaya ka, piraso ne, bingyan niya ka rin kayong disipulo nga na, tanggapan niya iti ikongan at kananye, iti yung kanakong katawan, amidawon para kaya kayo. Makanya mo naman kay ba't tingapunan kinuha ng kalis. Pasibayang pepasalamat kaya ka, bingin ng kalis ka rin kayong disipulo nga na, tanggapan niya iti kong an minumuko ka niti. Iting kalis ting kanakong daya. Ing daya ng bayo at talananggang tipan. Ami bubu para kay kayo at para ka rin sablang tao. Panket ami patawaran la rin kasalanan. Taptan niyo iti bilang kapigaganakan kanako. Ing misteryo ning kasalpantayanan. Inyang ini gaganakan mi o ipain kamatayan at pamanyubli ng mebya ng anak mo. Darawon miya kaya kay tintinape ni biye at kalis ng kaligtasan. Lain mi pasalamatan kaya kayong pepalarya mo kami matampang talakad arapan mo, ban sumuyo kaya ka. Mapakumbaba mi pagamwa mo, king kami ngansan ang mi sulusulo king katawan at dayang Kristo. Tipuna na kami anting metong ng Espiritu Santo. Ganakan mi o ipa, in Santa Iglesia mong makalaganam king meto yato, paniganap laking lugod, kambenang Francisco kaya kaming Santo Papa, Ifrentino kaya kaming Arsobispo ding sablang pari. Gino, ganakan mula naman ding kapatid ming pepaynawan at maninayang subling miye at ding sablang miyango na biye. Tanggapan mo sana kimaligaya mong harapan, pakaluluan mo kayangan. Agaw mo kayang karapat dapat magkamit yung biyalananga, mankayabe ng Mariang Birhen do ng Diyos, isa no se kayang esposo, kayabe ring apostol at ding sablang santo at tinupad kimal mong kaburian king kaya kabaning panawon. Puriyan dakat paligayan, kapamilatan ng Heso Kristong kaya kang anak. King kapamilatan ng Kristo, kambenat kaya'y pang may paing tuto, kagom ng Banal Espiritu, pupuriyan dakat parangalan, manggaman, King Alananga. Ngeni, manalangin tamong mitnung kapanaligan at lugod, kingib pa, karengamanong tiro na kay katamo ning gido.
Ikabos mo kami Ginoo kisablang marok, malugod mo pagkalubing kapayapan kin panawon mi, ban king kasopanin kaya kang pakalulu, parati kaya may kabos king kasalanan, miligtas kisablang kaligaligan. Kabang mananaya kami, kambening maligayang kapanaligan, kimpanyatang ng Yesu Kristong kaya kaming talapangabos. Uling keka ing kayarian, ating kayupayan, ating ligaya, manggaman king alananga. O ginuming Yesu Kristo, sinabi ka rin kaya kang apostol, ing kapayapan nalakuan ko kaya kayo, ing kapayapan ko babi ako kaya kayo. E mo sa babalikdan din kaya kaming kasalanan, nung niliwa mo'y kasalpantayanan kaya kang banal kapulungan, pamayapan ang pong bilugan nagpangking kaburian mo, ikang mabibiat magari, manggaman king alananga. Amen. Kapatid din kapayapan ng ginumanatilia sa kapilan man kaya kayo. At keka antimurin. Pakitangin mi kakametong tamo king kapayapan ng Kristo, kapayapan kaya kayo man. Cordero del Diyos, aming lalako, king kasalanan yato. Kakayunan mo kami. Cordero del Diyos, aming lalako, king kasalanan yato. Kapatid, nyo ing kordero ning Diyos, nyo i Kristo ing milalako king kasalanan ning yato, mapalad tamungan itang mayaos, tingapunan ning kordero. Gino, kung matampang tanggap keka, dapat ikasme nga mano mo at kumayap na ako. Kapatid, ing katawan ng Kristo, Amen. Karingat king pibale-bale, abe-abe tayang pangadyan, ing dapat ning espiritual a pamakinabang. O Jesus ko, sa salpantayanan ko, king atsuka king kabanal-banalan na sakramento. Kaluguranda ka, migit king sablambake, at pag nasang kong tanggapan da ka, dapot, paulining pinandid era ka at tanggap king sakramento, umeka mo man espiritual kening puso ko, kakaulanda ka, bala mo mawari at syuka ka rin, at pakisan metong keng lubusan ing sarili ko keka. Emo sana ipaintulot kapilan man ing mikawani ko keka. Amen. Jesus akong kapatid, ibalik king kekeng labuan, ing lupa mo aliwana, binangeda nakakilala, ing mata mi bus ni mosa, king katutuan mi mulat kesa, ikaginuing akilala, king taong mapagkumbaba. Jesus akong kapatid, bitis mo burakan laman, kisiyaman ke kang malan,
Kanasay ka kung pibandian, ting matamibus ni mo sa, ting katutuan mi mulat kesa, ikaginuing akilala, ting taong mapagkumbaba. Jesus akakong kapatat, king sakulan katatanam, o king palengke nakaman, mamisalikat mga biyayan, ning matamibus ni mo sa, king katutuan mi mulat kesa, ikaginuing akilala, king taong mapagkumbaba. Jesus akakong kapatat, king sakulan katatanam, o king palengke nakaman, mamisalikat mga biyayan, ting matamibus ni mo sa, king katutuan mi mulat kesa, ikaginuing akilala, ikaginuing akilala, ikaginuing akilala, king taong mapagkumbaba. Manalangin tamo. Oy paming malugod, ing pamamilatan ning indu ning kekang bugtong ay anak, parati mingan sanang pakinabangnan. Kapamilatana, ikabus mo kami kisablang kaligaligan, at idake mo kami kingkeyang kabanalan. Itiyadod mi king kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen. Ing oratio imperata, laban king COVID-19. Itamungan o O pamakalulu, ang pong mapagmalasakit ay pami. Lalapit kami keka, kaniting masipit apamangailangan mi. Adwan mi keka, ing kambilan at ingatan mo kami, laban king COVID-19, amigdalang dakal akasakitan ke kami, at may kimatena karing dakal at tao. Adwan mingi ni keka, ing balikdan mo kaming mitmong lugot, at yachat me ke kami, ing makaulo mong gamat. Ing takot miking sakit at kamatayan, alilan mong kapanayan. Pasignangan mo ing kasalpantayanan mi, at palusukan mo ing masabal mi king metong at metong. Ipanalangin mi, ang tabayanan mo na ring taong mitutukan maninton panulo, para kaniting makayawang sakit at mampat king pangakalat na. Ipanalangin mi la, ring pekapon ming pambansa at lokal, ban mamili at salila mo karetang bakunang tutong makaligtas kaniting sakit, at gawan dayti makasalikot, at bukod mong para king kapakananding memalen. Bendisyonan mo ing sablang pamagkapilit mi, ban mapupus na iting pandemya king bansami. Ipanalangin nila ring doktor, narsis, at ning sablang lilingip karing misalunan, ban makasuyula karing masakit, kambening belwan at masabal. Pagkalaman mo lang kabulasan, king kaisipan at katawan, pasiknangan mo ing pamagtagulaling ding saririra, king pamaglingap karing masakit, mula paboren miyayawa kaniting sakit. Ipanalangin mila retang miyawan na, kumayap na lasanang malalagwa, ingatan mo la retang lilingap karela, pagkalaman mo lang alangangang kapainawan, detang mayangon na biye. Pagkalam mo ke kami, ing grasya mo kaniting masakit na panahon, ban magobra kaming miyabe-yabe para karing ikakayap ding sabla, at ban makasawop kami karetang mangailangan at pakakalulu. Mananos sanang paulining masabal at pamagmalasakit mi para king metong at metong, mikabyus kaming alang kasasagkulan kaniting krisis, layo hintay na kami king pamagbayang loob at kabanalan. Itiyadon mi king kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen. Lalam na po ning kayampunan mo,
magsakdal kamit magkanlong, o kabanal-banala na induning Diyos, musana pisawiling aklismikeka king kagulangan mi, nunebagkus mo kaming ikapos king sablang panganib, o malikaya at kanuana na birhen. Virgen de los Remedios, induning kapaldanan, Ipanalangin mo San kami. Jose, Ipanalangin mo San kami. Rafael Arcangel, Ipanalangin mo San kami. Roque, Ipanalangin mo San kami. Lorenzo Ruiz, Ipanalangin mo San kami. Pedro Calungsod, Ipanalangin mo San kami. Simon Apostol, Ipanalangin mo kami. patulming Nuestra Señora del Pilar. Ipanalangin mo kami. Bayuya po ing bendisyon at pamupos panagkat kindaratang Domingong selebrasyon ning solemnidad ning Kristong Hari kedi po king parokya tamo 6 o'clock ning Abak Holy Hour at tukiya po ing regular Sunday Mass at 7 o'clock a.m. Kapampangan Mass. At yung pa pong meto nga misa itang gapanap tang alas 9 English Mass. Ne po, pasibayo this coming Sunday as we celebrate the solemnity of Christ the King, we will have our holy hour at 6 o'clock in the morning to be followed by the Mass at 7 o'clock, Kapampangan Mass, and 9 o'clock in the morning, English Mass. All Masses kareng baryo po are cancelled to give way to the parochial celebration. At itang Domingong tutuki, yapin na po yung Adbiento, inyapin na pagsadyan kanya naman, ining panyatang na po ning panahon ng Adbiento. Dakal po salamat, kaya kayo pong atensyon at salamat po kaya kayong panyatang. Talakad na po ngayon, tanggapan tayong bendisyon natin pamupos. Inginu manatiliya kay kayo At keka antimorin. at bendisyon na kayo ng Diyos, may payang tutu, kilagyuning ipa, ampon anak, ampon ng Diyos sa Espiritu Santo. Amen. Umay na ko king kapayapan parating at sulalam ng pamaning at ningin duning alananggang sawop. Salamat, King Diyos.